Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza. O hej, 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 hej. O jaj, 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 jaj. O jaj, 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 jaj. Baba przede mną poszła, ani widzi co i kolenosa. Śleciała tasza na pośrodku ulicy, podniósł rzeki wszystko razem z tym co było w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Keď się do baby odezwołę, abo nie słyszy na ucho, abo mnie nie sucho. Oddołek gitarza i jej padą przepraszam, ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Ryntarzy się spóźnią już ze 3 miesiące, ledwo się udało wiązać koniec końcem. Oddołek gitarza i jej padą przepraszam, ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Należeni erba już tak długo ty rynty, dołek i do kapsy na medykamenty. Oddołek gitarza i jej padą przepraszam, ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza, no ale nic nie ma w niej. Niech się pani zatrzymie, śleciała montasza.